botari ni ari on. Lae, ito, Epa, dison ro do hami, itomu, sude do hami dison, dohot angka edamu. Dison huboan hami do, ito, ulos na ganjang sitorop rambu. Pinta-pinta nami ma on tu Tuhan, asa anggiat ma nian songon ganjang ni ulos on begeon nami barita gabe, barita horas sian hamu, dung paninggalhon nami hamu sian Batam on sogot manang na andigan pe hami mulak tu huta. Pinomparmuna muse, jala pangidoan nami tu Tuhan, sai hatop ma hamu dililit andormuna, lae da. Songon na nidokkon ni ampara sidoli nangkiningan marga Tambunan, molo tung, kalaupun ya, kalau bisa jangan. Kalaupun kalian berselisih paham, jangan ke rumah Simanjuntak ya, ito ya, ya dek ya, lae ya. Pun adalah boru Tambunan, ito ya, dek ya. Jadi songon on pe na tarpatupa hami, sai anggiat ma Tuhan martinangi, panjang ma umurta, ingkon barita na uli do begeon nami sahat hami di huta, ito da. Da lae da, songon i amangboru, namboru, penggeng saur matua ma hamu. Nyon itongkon, mauliate ma di Tuhan, nunga dipatindangkon jodo na laengkon, sai anggiat ma amangboru, namboru, sabar hamu manganju. Nyon itongkon, ahu ma siangkangan, anak ni damang, mangondolhon tu hamuna, malo-malo ma hamu mamboan rohana. Kalaupun, Epa, pandai-pandailah marsimatua, ito ya. Ya, anggap itu orang tuamu, bapak kita nggak ada lagi ya. Namboru itu anggap mamak juga ya. Ya dek ya. Sai ma.